Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit. Premye zour vote pour dezyenm tour eleksyon prezidansyel in konmanse ozordi kot bann stasyon spesyal, e sa i enkli lo bann zil elwanye tel ki Assomption e Castors. Semen Dezarpan Port Glaud pou tanporerman reouver demen apartir 4 er apremidi. Lazans Servis Tenny Dife in arive tenny en lot dife lo zone 21 Providence e zot sispekte ki se dimoun ki pe met dife par ekspre. Avek sa sezon sek ki pe kontinyen persiste, PUC pe ogmant lakantite delo desalinasyon ki prodwir par zour. Alokazyon Lazournen Mondyal Lasante Lizye, lasosyasyon bann dimoun ki pa vwar byen kler e aveg i demann tou dimoun pour pran byen swen avek zot lizye. Nou pas lo bann detay. Vote pour dezyenm tour eleksyon prezidansyel in konmanse ozordi e vote lo stasyon spesyal bann zil elwanye in annan plizyer. Enn nou lekip ti swiv prosedir vote lo Ile Denis e Bird Island. Premye pour vote i ti bann voter lo Ile Denis. Laba in annan sis dimoun ki'n vote kot sa stasyon vote spesyal. An sortan Ile Denis, zofisye eleksyon e reprezantan le de parti politik ki pe konteste dan sa dezyenm tour eleksyon prezidansyel ti bouz lo Bird Island pour fer menm prosedir. 14 dimoun in vote lo Bird Island. Sa i fer ki an tou lo sa de zil, 20 dimoun in vote. Justin Mathiot ti zofisye ki ti pe ansarz stasyon vote spesyal lo Ile Denis avek Bird Island. Mon krwar prosedir in parey dernyen fwa, be selman sa voyaz annan mwens presyon, dernyen fwa ti annan de eleksyon. Apre dernyen fwa osi nou ti anba presyon akoz ti annan de staff, mwan ek mon DO. La ozordi nou ganny staff adisyonnel, pour dernyen fwa ti annan tapping agent e bann obzervater, so pour kapab cater pour tou bann dimoun. So sa voyaz nou ganny en manm adisyonnel. So mon krwar in mars smoothly everything. Mon kapab dir, parey zot in trouve, napa okenn problenm. Sete ver 11 er 10 bomaten ki elikopter sorti avek bwat vote Fregat ti apros lo laplenn Mont Fleuri. Sete Charles Loiseau ki ti zofisye eleksyon ansarz pour sa stasyon vote lo Fregat. An tou, i annan 50 dimoun ki'n vote kot sa stasyon spesyal. Sa i bann dimoun ki reste e travay lo sa zil. Apre ki elikopter ti'n apoze, zofisye pour kontrol papye vote kot Komisyon Eleksyon ansanm avek son delegasyon ki ti enkli zofisye lapolis, ti pran bwat vote e anmenn kot headquarters Komisyon Eleksyon ki apre pou ganny distribye dan zot distrik respektif. I annan en pti pe plis ki 300 non lo lalis voter stasyon spesyal Baie Ste Anne Praslin pour sa dezyenm tour eleksyon prezidansyel, konpare avek sa enn de semenn pase. Sa i bann dimoun ki'n sorti dan tou distrik elektoral ki pe tanporerman reste Praslin pour travay e bann ki travay dan bann servis esansyel lo Praslin ek bann zil pros ki'n fer ki sa fwa si zot non i lo lalis. Vote kot stasyon spesyal Praslin baze Baie Ste Anne in pas dan en fason byen organize. Stasyon ti ouver 7 er e fermen 5 er apremidi. I ti annan bokou plis dimoun ki ti'n vin vote konpare avek premye tour eleksyon le 25 Septanm. Sa i bann dimoun ki'n sorti dan tou distrik elektoral ki pe tanporerman reste lo Praslin pour travay, e bann ki travay dan servis esansyel lo Praslin ek bann zil pros ki'n fer sir ki sa fwa si zot non i lo lalis. In smooth, nou napa sa kantite crowded dimoun ki'n vini, vin dimoun, in ant, ant, ant. Nou'n sipoze annan nou 787 dimoun ki sipoze vote ozordi, me nou'n ganny 693 dimoun ki'n vote. Tou keksoz in mars byen ozordi. Nou pa'n ganny okenn problenm, okenn sitiyasyon ziska ler nou'n fermen. Sa kantite dimoun ki'n vote ozordi preski de fwa lakantite dimoun ki ti vote dan premye tour eleksyon prezidansyel. Sa ti 373 dimoun dan lalis 441 non. I ti annan enn de dimoun ki ti'n vin vote, me zot non pa ti lo lalis. I annan serten azisteman ki'n ganny fer kot stasyon. I annan zis en landrwa kot dimoun i kapab vote, ki annan de izolwar ladan, me sa fwa si pli prive. E i osi annan pli bon akse pour bann dimoun ki pa kapab marse. Parey bann dimoun ki'n vini avek bann dimoun ki bezwen servi wheelchair, prezan ti en pe difisil pour zot kapab ganny access through the room. Alors nou bezwen met ramp through the room pour kapab dimoun ganny access avek zot wheelchair. Eski zot pe fourni dimoun avek wheelchair zot? Non, Biro Eleksyon pa pe provide wheelchair avek okenn dimoun ki annan dezabilite ki pa pe kapab vini. Alor ti demann sak bann dimoun ki anmenn zot dimoun, zot fer sir ki zot annan wheelchair available pour sa bann dimoun. Tou dimoun ki nou'n koz avek i dir zot satisfe avek lafason ki prosesis eleksyon in ale, me zot pa'n oule koz devan kamera. Nou'n osi remark prezans bann obzervater ARID ek Citizen Democracy Watch. Parey mon'n anonse pli boner, ti annan Ile Denis avek Bird Island, kot ti annan stasyon vote spesyal pour bann zil elwanye, e zil Assomption avek Astrove ti osi parmi bann zil ki ti annan en stasyon spesyal pour bann dimoun ki pe reste lo sa bann zil elwanye. Se ti ver 7 er bomaten ki avyon IDC ti kit Mahé pour al lo zil Assomption. Abor ti annan trwa zofisye eleksyon, en zofisye lapolis, bann obzervater, avek le de reprezantan parti ki pe pran par dan sa dezyenm tour eleksyon. Avyon ti ariv Assomption ver 9 er 22. Apre sa, bann zofisye ti prepar sa stasyon pour konmans akeyir bann voter sorti Aldabra. Se ti ver 10 er 4 ki sa stasyon ti ouver e bann voter ti'n pare pour egzers zot drwa pour sa dezyenm tour eleksyon. Sa stasyon ti ferm 10 er 34. Apre sa, bann zofisye ti fer le neseser pour repran avyon IDC pour al lo en lot zil elwanye, e sa se Astrove. Astrove, stasyon ti ouver 1 er edmi apremidi. Konpare avek stasyon Assomption, lo Astrove ti napa bokou dimoun ki ti pe vote. Mon vwar sa round in al pli byen, nou'n ganny en pli bon turnout, spesyalman pour bann dimoun ki ti Aldabra, ki dernyen fwa pa ti kapab vini. So, pour mwan, mon vwar prosesis in al tre byen. E nou ti annan 22 dimoun ki ti sipoze vin vote lo Assomption e nou'n ganny en turnout of 22. Vreman satisfezan. Bann zabitan Aldabra in nobou desann. Isi Astrove, nou ti annan sis lo lalis e nou'n nobou ganny 12. E unfortunately, i annan trwa ki mon konpran Cosmoledo pa'n kapab vini pour rezon move tan e bato ki zot annan pour ariv isi, i en pe konplike pour zot tras sa larout. Me selman overall, very happy. Tou keksoz in al byen. Ler ou'n dir Assomption, 22 in vote, eski tousala ti bann zabitan ki pe reste Aldabra an se moman, e Astrove osi, eski ti selman bann zabitan la oubyen lezot dimoun in vote? Well, pour Assomption, sa bann dimoun ki ti lo lalis, out of 22, 21 ti prezan. I annan enn pilot ki'n vote, ki'n fer en total 22. Me pour Astrove, nou ti annan sis lo lalis e nou'n ganny 12 ki enkli bann zabitan Astrove e osi i annan bann dimoun ki'n mont avek nou, bann polling agent, bann obzervater e menm sa dimoun media e bann pilot osi ki ti'n monte osi, ki pa ti'n vote Astrove, in vote isi. Stasyon lo Astrove ti ferm 2 er apremidi. Apre sa, lekip ti anmas tou e retourn Mahé. Zofisye eleksyon pour stasyon spesyal North East Point, kot lakour bann dimoun aze, Donald Zialor, i dir ki konpare avek premye round prosedir vote, ozordi pour dezyenm round in al pli vit. Se egzakteman 7 er bomaten ki sa stasyon ti ouver pour dimoun kapab vote, e midi, ler stasyon ti fermen, ti annan 99 dan 131 dimoun ki ti'n vote. Kot stasyon North East Point, kot lakour bann dimoun aze ozordi, i annan 131 dimoun ki lo lalis pour vote. Sa i en ogmantasyon konpare avek premye round, kot sa stasyon ti annan 88 rezidan dimoun aze ki ti aparet lo lalis pour vote e en total 74 ti vote. Sa i akoz, apard ki lakour bann dimoun aze North East Point, sa fwa si, sa stasyon pe osi kouver lopital reabilitasyon. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, ki ti prezan avek son lekip, in eksplik akoz i leka. Dan rehabilitation hospital, i annan apepre 29 pasyan. Sa i anba nou medical care. I annan pasyan ki medically pa sound pour zot vote, i annan ki tre, tre malad, parey bann pasyan ki dan hospice. Sa i diferan. Me pour rezidan, that is pour the home, tou pasyan i parey zot dan lakour zot. So zot annan zot drwa pour zot vote, pour zot desann kot sa voting station pour zot vote. Nou, nou pa kontrole lekel ki lo lalis voter. So nou, nou ganny zis, nou donn lalis Electoral Commission. Electoral Commission i donn nou en lalis tou dimoun ki, tou rezidan ki dan nou lenstitisyon ki lo lalis voter, ki'n anrezistre pour vote. E depi 10 er bomaten, ti annan 85 dan sa 131 ki ti'n vote. Zofisye elektoral pour sa stasyon, Donald Zialor, i dir prosedir in al pli vit konpare avek lot fwa, avek zis detrwa difikilte. Bann defi nou pe gannyen, se ki bann dimoun i alaz, avek bann dezabilite fizik. Parey konmela nou dir otreman kapab. E nou pe ganny sa bann difikilte kot letan zot vini, zot bezwen bokou, bokou, bokou lasistans. Mazorite i dan wheelchair. Vi ki i en lenstitisyon rezidansyel, petet zot, petet mon dir, zot in mobiliz zot bann staff pour kapab asiste pour bann dimoun vin vote. Petet sa, as compared to petet premye round. Me selman nou pe war pour dir vote i vit e nou laliny toultan reste vibran. En keksoz ki ti napa dan premye round eleksyon, ti sa lekip Minister Lasante, kot zot ti prezan obor sa stasyon avek ID card bann dimoun aze pour distribye avek zot pour vote. Rezon akoz sa i ganny fer, i akoz letan nou donn bann ID card bann endividi, bann rezidan, zot perdi ID card, letan zot perdi li konpletman, zot bezwen refer en lot ID card, oubyen zot pa konnen ki bor zot mete. Alor, sa in practice pour nou for many years. Nou'n fer li sa voyaz dan en fason pli profesyonnel e mon pou dir pli striktire. Nou'n nabou fer bann rezidan vini dan en fason very smooth e nou'n nabou preske fini tou rezidan e tou bann pasyan ki dan sa lot lenstiti in fini vote. Nou'n met li en pe pli pre avek voting station akoz nou'n remarke dernyen eleksyon, sa ti pe ganny fer lo ward, me pa ti dan en fason striktire, nou ti napa ase, i ti pa en sistenm ki nou ti annan kontrol lo la. La nou annan plis kontrol lo la. E osi nou'n fer li dan en fason koumsa pour tou obzervater, Electoral Commission, tou dimoun, menm medya osi, pe vwar ki nou pe fer. Konmkwa ki tou keksoz i transparan. Kot nou'n ganny en ta bann remark dan social media ki ti bann alegasyon. E ler stasyon in fermen, egzakteman midi, an tou, ti annan 99 dimoun ki ti'n vote dan 131. Sa ti 89 dimoun ki anrezistre pour kapab vote isi kot lakour dimoun aze, avek en zabitan North East Point ki'n fek admit kot sa fasilite, me son non pa ti lo zot lalis, e nef zofisye elektoral. E pour konbyen dimoun pour sak distrik ki pe reste isi, zis trwa distrik in pa'n ganny konte, sa i Baie Lazare, Plaisance e Mont Buxton. Parey in leka dan premye tour eleksyon, bann dimoun ki lo rimann, zot osi zot in ganny sans pour egzers zot drwa pour vote. Premye tour ti annan 180 dimoun ki ti vote, me zis 147 ki ti fer zot devwar. E sa fwa si in annan en logmantasyon e en total 206 dimoun in ganny mete lo lalis pour vote, e ladan 164 in vote. Tou prosedir ti ganny swiv e zis 7 er stasyon ti ouver pour konmans vote. Dapre rezis voter, 206 dimoun ti sipoze vote ozordi bomaten kot sant rimann Bois de Rose. Sa i enkli sa ki lo rimann, travayer servis prizon ek bann zofisye eleksyon ki pe travay dan sa stasyon. Dan sa 206 dimoun, 86 i bann dimoun ki lo rimann, set fanm ek 79 zonm dapre servis prizon. Zot in osi dir ki menm si dan premye tour in annan ki'n refize vote oubyen zot non pa lo rezis voter, menm prosedir in ganny swiv pour fasilit tou rimann pour vin vote, menm si an arivan lo stasyon zot refize oubyen zot pa kapab vote. Premye tour eleksyon, de rimann ti refize e enn parmi sa de in vote ozordi, me lot in refize. Dan 5h50 bomaten ki bwat vote ti'n ouver pour kont lanvlop ek papye vote e pas dan tou prosedir verifikasyon dan prezans lapolis, reprezantan parti politik, obzervater lokal ek medya. Bennett Accouche, zofisye ansarz stasyon spesyal Sant Rimann Bois de Rose, in donn nou en bilan lo ki mannyer prosesis in deroule bomaten e pandan lazournen. 24 pa'n kapab vote pour diferan rezon, akoz swa zot pa'n anrezistre oubyen annan bann problenm ID, etsetera, zot pa lo mass register. E keksoz pe al vreman vit la. E la preske tou dimoun in fini vote. Selman nou bezwen esper ziska midi. Yes. E ti annan serten pti defayans ki zot ti rankontre premye round, parey ou'n mansyonnen, bann, i annan ki ti napa ID, ouswa zot pa'n anrezistre. Petet en pti pe ozordi ki mannyer sa in marse, sirtou an term bann afidavit ki'n ganny fer. Ki nou'n fer, nou dir tou dimoun donn sans pour zot retournen. Akoz i annan dimoun kanmenm pa'n anrezistre, si zot anvi revini, nou les zot vini, pas dan prosedir, nou double check, nou gete, me selman still i tonm parey menm, akoz dan 2 semenn, napa nanryen pour bezwen re-anrezistre, ou konnen. Me selman kekfwa i annan zis anvi fer en pti ride konmsi. Me selman i annan mwens ki dernyen fwa, akoz i annan ki petet pa'n vini, me selman tou keksoz in pas byen, tou dimoun in aksepte, si zot pa lo rezis, i annan i dir ou fransman, zanmen mon'n anrezistre, me selman still nou fer sir. Yeah. E petet lo kote afidavit, kantite afidavit ki'n ganny fer, e rezon akoz ki sa bann afidavit osi in ganny fer? OK. Nou'n fer nou nef afidavit. Afidavit, normalman, bann dimoun ki lo rezis voter, selman zot napa zot dokiman. Me selman normalman, fodre i annan dimoun ki kapab sertifye pour dir sa bann dimoun zot konnen, e sa voter i sinyen sa, dan sa ka isi, zofisye i sinyen, pour dir konfirmen pour dir sa dimoun. Nou annan en ka kot enn bann zofisye, li ti napa son ID, selman i ti'n tir portre lo son telefonn. Mon'n regarde, nou'n double check lo master register, e nou konnen pour dir ti vote dernyen fwa, nou ganny sertifye. Me selman tou dimoun ki napa ID, nou pou bezwen fer afidavit. Stasyon ti ferm egzakteman midi e en total 164 dimoun dan 206 ti'n vote e 24 pa ti'n vote akoz zot non pa ti lo rezis voter. E kot stasyon spesyal Larivyer Anglez, plis ki 2900 dimoun, oubyen anviron trwa kar bann dimoun ki ti anrezistre pour vote laba, ti'n al egzers zot drwa. Lamazorite bann dimoun laba in al vote lo kote bomaten. Demen, Vandredi, 4 er apremidi, semen rezyon Dezarpan Port Glaud pou reouver tanporerman. Departman Zesyon Risk avek Dezas i dir ki a sa pwen, lekip pe travay lo sa ros pour par lao semen, pour pe mont en miray pour protez semen e lakaz kot bann deboulir, pour anpes bann deboulir alavenir. Sa semen pou ouver zis en kote e pa tou transpor ki pou kapab pase. Apartir 4 er apremidi, Vandredi le 10 Oktob, sa morso gran rout sorti Beolière Port Glaud pour al kot ansyen lotel Mahe Beach dan rezyon mye koni konman Dezarpan pou reouver. Depi anviron en semenn la, sa semen in fermen pour ki Departman Zesyon Risk e Dezas, ansanm avek serten partener, i travay pour kas sa ros ki reste dan montanny e fer serten analiz. Nou ava rapel ki en ros ti deboule dan sa rezyon. Zofisye Senior pour Zesyon Risk DRMD, Jade Landry, i dir ki bann partener i ankor pe analiz sitiasyon pour konnen ki bann prosen letap. Pour le moman nou pa kapab konfirmen si sa letan pou extend ouswa i kapab redwir. Me selman ki nou'n war ki ler proze in konmanse, ki nou'n war ki sa ros i annan diferan bann bout zwen, ki'n fer li en pti pe difisil pour nou kapab vreman kas sa bann ros. So bann mezir, mon kapab dir, bann mezir en pti pe pli extreme. Lo kote bann sekirite bann dimoun osi ki pe travay lo sit, nou bezwen pran sa an kont. Me selman pour le moman, nou pa ankor war okenn rezilta ki kapab montre nou ki wi, nou pou fini dan 15 zour, e pa ankor montre nou osi si kekfwa nou nou pou bezwen extend sa peryod letan. Travay pou kontinyen anler lo site, me zisteman bann zofisye pa pou pe kapab sa se moman, ki osi kapab permet nou pour nou kapab ouver sa morso semen parsyelman. Ler mon dir ou parsyelman, meaning zis en bout morso semen ki pou ganny itilize, e sa i pou ganny dirize par bann zofisye gard lo semen, ki pou kapab diriz manm piblik, me sa osi i zis pour bann, mon kapab dir bann motoris ki dan transpor. Bann bis ek bann gro kanmiyon pour lemoman pa pe ganny permet pour zot kapab pas lo sa morso semen, vi ki zis en kote semen ki pou pe ganny itilize. Nou anvi met lanfaz ki sa area is still a potential disaster zone. So nou anvi ki tou manm piblik i pran tou mezir sekirite ler zot pe access sa morso semen e ki zot swiv tou lenstriksyon lo sa semen, gide par zofisye lapolis. Zeolog Jean-Luc Mondon i konsiltan lo sa proze. I dir ki zot in kapab kas en bon poursantaz sa ros e ki osi annan en miray anviron 7 met larzer e anviron 9 met oter ki zot pou konstri pour ede redwir risk ki okenn ros ki kapab tonbe i ariv lo semen ouswa kot bann lakaz pli ba. I annan apepre 65 a 80 tonn posibleman ki'n kapab ganny tire, ganny scale off lo sa outcrop ki'n fer sa problenm. Signifikaman i pli safe. Risk in ganny redwir quite an amount of, parey mon dir ou, in a range of 80 tonn in ganny tire lo la. Zonm ki'n vin travay ti dan son harness e zot in kas ros manually avek rock drill and everything. So far, napa okenn lensidan ki'n arive. Ros, bann ki'n tire, ti'n ganny tir bann groser ki par egzanp pa'n ariv lo semen. In ariv pre ek semen, this is why ti annan rezon pour aktyelman ferm semen, akoz the wrong move i kapab arive kot en ros i desann, i annan loto ki pase. Nou konnen nou pa anvi annan bann aksidan i arive. So ler sa weekend ki pe al pase ki nou pou ouver, basically, in that process, nou pe konmans fer en miray, en earth wall, en mullion wall, mon apele. Sa i pour okenn risk rezidyal desann ler pandan sa ouvertir semen. Risk pou la, i kapab sot sa miray, nou pe zis fer sir ki nou pe sey met li en oter ki petet nou pe minimize to the point of si sote petet i a sot transpor. The minute ki semen pe refermen, apre langazman politik pour aktyelman al kontinyen avek pour tir the rest of sa outcrop ki reste. Ler sa in ganny fini fer, nou annan ankor en post survey ki nou bezwen conclude. E sa pour gete kwa ki annan. Eski ankor annan any risk rezidyal par deryer, par lao, akote, or anything ki kapab kontinyen. Eski pou annan okenn domino effect, bann keksoz koumsa ki nou bezwen angaz. Sa semen pou parsyelman ouver ziska 8 er bomaten, Mardi le 14 Oktob. Bann travayer Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz i dir zot in reisi met dife lo zone 21 Providence anba kontrol apre ki zot ti ganny alerte ver 1 er ki dife ti pe pran. Portparol sa lazans, Terence Hanfi, in dir ki tandans ki zot pe obzerve, zot krwar ki se dimoun ki pe met dife dan sa zone par ekspre. Zone 21 Providence i pros avek Airport Enternasyonal, sirtou avek landrwa kot bann avyon i park. I osi annan bann travayer Endyen ki reste dan zalantour. Dapre lenformasyon, sa zone kot dife ti pran semenn pase i pour lotorite airport. E osi, lo sa morso later kot dife ti pran semenn pase e ozordi, i annan en tiyo karbiran pour avyon. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz i dir ver 1 er apremidi, zot ti ganny alerte ki dife lo zone 21 ti'n repran. Portparol SFRSA, Terence Hanfi, i donn plis detay lo sa lensidan. Lazans Servis Tenny Dife ti resevwar en call ozordi ver dan 1 er 35 koumsa, konmkwa ki annan en dife kot zone 21, Pointe Larue, menm la dife ti arive dernyen fwa. E la deswit nou'n deplway masin avek bann zonm pour vin asiste pour vin tenny sa dife. Ler nou'n arive, nou vwar ki dife ti deza pe alimen, e nou osi remarke ki dife ti pe alim dan diferan spot, e pour sa i donn nou rezon pour krwar ki dife pe ganny mete ekspre. Dife li menm in fini ganny mete anba kontrol, in ganny tennyen dan anviron 15 a 10 minit pour met anba kontrol, e la actually firemen pe tenny li konpletman. E parey zot kapab vwar, napa okenn lafimen, okenn dife. Msye Hanfi i dir pa zis ozordi ki zot ti ganny alerte ki annan dife lo zone 21 sa semenn. Yer osi nou ti ganny dife menm ankor, menm landrwa, me li pa ti tro grav, firemen osi ti deal avek. Portparol Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz i annan sa mesaz pour sa ki pe fer sa bann tel aksyon. Nou ti a kontan advise dimoun ki pe fer sa bann akt koumsa pour zot arete, akoz parey nou konnen la osi, lo sa site, i annan en laliny fuel Jet A1 ki pase la ki pour SEYPEC, e si dife kontinyelman ganny mete la, i kapab koz en gran domaz pour airport, e sa i kapab danzere pour pei pli tar an term lekonomi. Msye Hanfi i azoute ki pa zis lo Zone 21 Providence ki bann tel aksyon pe ganny fer. Mon ti anvi azoute osi ki pli boner osi, dan midi 35 anviron osi, ti annan en lot dife lapay ki ti arive Roche Caiman, apepre obor kot Ti Lans, kot nou dir Ti Lans, e li osi i paret en dife ki'n ganny mete, sa osi firemen in enterveni, nou'n bout sa dife. Nou pou aprezan retourn lo vote ki'n annan kot stasyon vote spesyal Rivière Anglaise. Laba, plis ki 2900 dimoun, oubyen anviron trwa kar bann dimoun ki ti'n anrezistre pour vote, in al egzers zot drwa. Lamazorite bann dimoun laba in al vote lo kote bomaten. Zofisye eleksyon ki ti pe responsab stasyon laba, Jerina Ativ, i dir ki an zeneral prosesis laba in al byen pandan sa lazournen. Kandida vis prezidan parti US, Sebastien Pillay, ti pe osi vizit sa stasyon vote letan ki nou lekip ti laba. Kot stasyon vote spesyal Larivyer Anglez, parey ti leka de semenn pase, ver 4 er apremidi, bann dimoun ki ti pe vin vote ti tre rafale. Dapre zofisye ansarz sa stasyon, Madanm Jerry Natif, stasyon ti ouver zis 7 er bomaten. E ankor enn fwa, vote ti pe deroul dan trwa diferan lasal. De semenn pase, 3474 dimoun ti anrezistre pour vote kot sa stasyon. E sa fwa si ti annan 3940 dimoun ki ti'n anrezistre, ki fer 466 dimoun an plis sa fwa si. Me dan sa 3940 dimoun ki'n anrezistre, selman 2951 dimoun ki'n aktyelman al vote. Savedir preski 1000 dimoun ki ti'n anrezistre pa'n al vote ozordi. Tou keksoz in al byen, sa ki'n desann in vini, in egzers son drwa, in fer. Non, nou pa'n rankontre okenn bann lensidan. Nou'n do our best pour nou kapab les dimoun pase, ale al egzers zot, fer zot drwa sivik. Ler nou'n fermen 5 er, la nou bilan apepre 75% sa ki ti sipoze pour vote dan sa 3900 in pase. So, just over 2900, 2951, ok, voter ki'n pase. Bann ki pa'n vini, mon pa pou konnen akoz, kekfwa zot pou desann Sanmdi. Nou'n aprann ki annan dimoun ki zot non ti lo lalis premye round, me la zot in vini pour dezyenm round e zot non pa lo lalis. Eski ou annan okenn komanter pour fer lo la? Bon, pa okouran si ti annan dimoun ki ti lo lalis premye round, me selman lo dezyenm round zot pa'n lo la, akoz special session is for essential services. Ok? So, it is the employer ki anvoy non sa bann dimoun ki sipoze vote dan stasyon spesyal. Apre, i kapab annan dimoun ki pe vwayaze for rezon medikal, ou konnen, for one reason or another. Parey si en dimoun ti pe travel lo rezon medikal, i ti annan son tiket avyon, ou konnen, e son rezon was there. Tou son dokiman ti annan. Nou ti les li pase kanmenm, i pa ti lo lalis. So we will have to do an affidavit pour les li pase dan laliny. So sa nou'n gannyen. I kapab osi annan bann dimoun ki bann essential services, zot non i pa lo lalis, nou'n demann zot de trwa kestyon, why are you coming to vote today? Zot dir nou kekfwa zot bann zofisye lapolis, oubyen zot travay PUC, ou konnen bann essential services, zot non pa lo lalis, nou konpran, for one reason or another, ou konnen, en ler, i annan bann last minute changes ki arive, kekfwa en travayer i pa ti sipoze lo sa shift, be i arive ki bezwen lo sa shift, prezan pa'n ganny sans arive. So, nou'n travay avek sa bann dimoun, as long as zot non i lo lalis master register, e tou zot keksoz i an ord, they will be able to go in e zot in egzers zot drwa. Savedir tou sa ki'n vin vote isi ozordi in ganny sans vote, en? More or less, mon pou dir, kekfwa ti ava annan enn de dan bomaten ki annan bann, pa konnen, for one reason or another, in vin avek en driving license, i ti en pe boner, nou dir be sey ale al gete si ou pa kapab ganny sa ID anmennen, ou konnen. So, yeah, mon mazinen tou sa ki ti'n antre pour kapab vote, si zot non was on the master register, nou'n les zot ale. Aurélie Ernesta, en travayer DRMD ki reste Beau Vallon, e Jean-Luc Frémino, en travayer Air Seychelles ki normalman i vot Anse Royale, i parmi bann ki'n vote kot sa stasyon spesyal. Mon'n vin sa ler akoz mon ti pe travay, mon ti lo site Beolière, mon travay ek DRMD, so getting things going. Apre, as a first time voter, mon keksoz pe al ok. La ti napa ditou laliny, so i byen mon'n vin sa ler. Well, akoz mon ti ekspekte ki la pou en pe pli vid, akoz mon en shift worker, mon travay Sanmdi full day. So, ozordi nou'n ganny loportinite pour vini, mon'n profite la. Avan 5 er i sonnen, mon konnen mwan personally mon ti dir si pa tro plen, i pou difisil pour vini lazournen. Apre mon reste Bougainville en pe lwen, e mon pe al travay la 6 er diswar, so mon kalkil mon en pe byen. Ti vit, mon'n fek antre la, mon pa'n ni fer 2 minit, 3 minit. Fini deza, so en bon process, e mon kontan sa enn la, i pli fasil ki al debout der laliny Sanmdi. Stasyon spesyal Larivyer Anglez ti fermen egzakteman 5 er apremidi. E apre en break, bann prosedir rekonsilyasyon bann vot ek materyo elektoral ti ekspekte konmanse. PUC pe fer plizyer azisteman avek son sistenm delo Praslin pour adres sitiasyon mank delo lo sa zil. Avek sa peryod sek ki pe persiste, i pe fourni Praslin avek zis delo desalinasyon e la i pe azout en trwazyenm sistenm pour ogmant lakantite delo desalinasyon ki prodwi par zour. Kot son stasyon desalinasyon lo Zil Eve, Baie Sainte Anne Praslin, PUC i annan li de sistenm delo desalinasyon ki an mars. Enn pe prodwi 900 met kib delo e lot 2000, ki fer en total 2900 met kib delo par zour. Me avek sa peryod sek ki pe persiste, PUC pe ogmant lakantite delo desalinasyon ki prodwi par zour avek en trwazyenm sistenm delo desalinasyon dan en kontener zis akote sa de ki deza la. PUC dir i ti pran sa desizyon semenn pase apre ki in obzerv sa sitiasyon delo pour plizyer semenn de pre. Li dan li menm i kapab prodwi en additional 1000 meter cube delo per day. Sa pou fer ki total prodiksyon ki nou pou kapab prodwi isi lo Eve Island se 3900 met kib delo par zour. Nou'n osi fer mont en bowser. Sa bowser, lide se pour li ed nou bann operator, pour nou kapab ed konsomater, i add up to nou fleet ki nou annan isi Praslin. Nou osi annan nou de bowser lo Praslin, avek sa enn ankor pou fer trwa. I annan bann landrwa kot ler nou met restriksyon, delo pa arive, oubyen i ariv vreman tar, sa bann bowser pou ed nou, pour nou kapab anmenn delo kot sa bann dimoun. Pour bann dimoun ki byen bezwen delo e bowser i swa pa ankor pase oubyen pa'n pase, PUC in enstal kat gro tenk dan bann vilaz. I annan enn Moulinier Estate, Ex-Teachers Estate, Tamatave Estate ek Marie-Jeanne Estate. Sa pou fer se ki ler sa bann tenk pour diferan lokasyon, si en konsomater i call PUC, nou deza okipe avek bann diferan call ki nou'n gannyen. Konsomater zot menm zot osi annan transpor, en pti pick-up, zot kapab bouze, vini, vin meet nou halfway, zot kapab ranpli zot bann tenk kot sa bann tenk ki nou pe mete tanporer. Ki nou'n fer ankor additional, nou'n kree en hotline pour bann dimoun ki bezwen servis bowser, e nimero ki konsomater bezwen call si annan problenm delo, se 2806 944. Mon repete, 2806 944. Zis parey La Digue, PUC pe fourni Praslin 100% delo desalinasyon. Lenstalasyon sa trwazyenm sistenm delo desalinasyon ti konmanse Dimans e target PUC se pour fer sa sistenm konmans marse milye semenn prosen oubyen pli tar lafen semenn prosen. Me sa pa vedir ki restriksyon lo delo Praslin pou ganny retire ler sa trwazyenm fasilite i konmans fonksyonnen. E dimoun i ganny ankouraze pour servi delo trete zis pour bann aktivite esansyel e pe ganny dekouraze servi sa delo pour bann aktivite parey lav loto oubyen aroz fler. Pran byen swen avek ou lizye e al fer bann tes regilyerman pour detekte okenn problenm, i mesaz lasosyasyon bann dimoun ki pa vwar byen kler e bann ki aveg. Sa i a lokazyon Lazournen Mondyal Lasante Lizye. Chairman e de manm lasosyasyon bann dimoun ki pa vwar kler in demann tou dimoun pour pran byen swen avek zot lizye. Zot in osi partaz zot leksperyans pour vote an servan Braille pour premye fwa. Pour mwan, mon'n ekrir li an grade 2 akoz i pli vit pour mwan lir, akoz i contracted Braille. Brigitte Lablache ti ne aveg e son de koleg, Rosabelle Hoareau e Nicole Marie, zot, zot ti vwar kler oparavan e in vin aveg apre en pe letan. A lokazyon Lazournen Mondyal Lasante Lizye, chairman bann dimoun ki pa vwar kler e aveg, Rosabelle Hoareau, ek son de koleg, in demann tou dimoun pour pran byen swen avek zot lizye e al fer bann tes neseser pour detekte boner problenm lizye ki kapab fer zot vin aveg. i fodre tou dimoun i veye depi zot zanfan, depi zot menm adilt. Si ou war ou zanfan pe apros keksoz tro pre, ouswa ou war keksoz parey bann dots, bann laliny dan ou lizye, ou lizye i fatige, i vreman enportan pour al war en spesyalis lizye. Epi osi ki esansyel i ki eseye dan plipar lokazyon, bann dimoun sey desiste pour travay bokou lo smartphones, lo iPads, lo laptops kontinyelman. Esey edik dimoun pour, par egzanp, zot zanfan, bi zanfan zwe, annou al lo beach, annou al marse, annou plante, annou fer bann keksoz diferan. Akoz plis ou konsantre lo en screen, i pe afekte ou lizye. So, lide osi i ki bann dimoun, bann eye specialist ek petet gouvernman osi, ki fer sir ki annan eye test available partou, ki bann linet, akoz dimoun i ganny difikilte par ler pour peye pour sa bann linet, akoz i ser, si zot kapab peye menm an trwa fwa, keksoz koumsa. Epi, swazir priyorite ler dimoun i ganny bann problenm grav lizye, parey retinal detachment, ou bann keksoz koumsa, pa fer sa dimoun esper de trwa semenn akoz ou kapab perdi ou lizye. I vreman enportan, prevention is better than cure, kwa. Mwan, sa mon ti a kontan dir bann dimoun ki ankor annan zot vizyon byen, fodre zot prezerv li byen. Letan zot ganny, zot malad, parey zot malad zot vizyon, zot ganny parey glokoma, dyabet, lezot ankor, fodre toultan ou kontinyen swiv ou tretman byen. Epi toultan ou al kot, ou al fer bann tes ki letan i demann ou pour vin fer. Pangar ou perdi li net, kekfwa letan ou pe fer bann tes, ou kapab koup byen normal. Akoz, parey mwan, kekfwa sa bann letan mon ti travay bor lanmer, lo delo sale, ki mon pa'n ganny sa sans par ler pour mon kapab al fer mon bann tes. Kekfwa sa in kapab koz mwan pour mon kapab perdi sa vizyon. Mon pe pas en mesaz avek bann dimoun ki ankor annan zot vizyon oubyen bann ki pe perdi zot vizyon, swa atraver dyabet, or glokoma, ou lezot kondisyon, pour touzour prezerv zot vizyon. Parey mwan, mon'n ne avek en kondisyon ki apel retinitis pigmentosa, mon'n pa vwar kler tou mon lavi. Mon'n napa sa swa pour mon kapab prezerv mon lizye. So, mon'n bezwen viv avek ziska ozordi, me selman mon kontan pour dir ki mon'n aksepte mon sitiasyon, mon pe cope byen konman en dimoun ki aveg. E mwan, pour mwan, letan ou aveg, lavi pa fini. So, sa en mesaz tre for ki mon ti a kontan pase avek bann dimoun ki santi zot petet en pe down akoz swa zot in perdi zot vizyon konpletman oubyen zot pe perdi zot vizyon gradyelman. Lavi i pa fini, zot annan en lasosyasyon, nou annan en lasosyasyon ki la, ki pou donn zot tou sa sipor posib. Zisteman, atraver laklas Bray ki Brigitte in montre son bann koleg, in permet zot kapab vote atraver Bray pandan premye tour eleksyon e osi pour dezyenm tour. E se la osi ki nou termin bilten nouvel pour ozordi swar. Mersi pour swiv.